Poetry Slam Stories es un torneo de poesía virtual en el que a través de la plataforma de Instagram y mediante pequeños videos de 0 a 60 segundos, la banda nos comparte textos de su autoría. Aquí todos pueden participar, solo tienen que mandar un video y etiquetarnos en @poetryslammx y seguirnos en poetryslammx. Esta semana, y con el apoyo del Circuito Nacional Poetry Slam MX, pudimos llegar a más de 500 personas alrededor de toda la República Mexicana, incluso de países como Chile y España. Recopilamos todas las stories que nos mandaron a lo largo de la semana en un solo video que subimos a IGTV, herramienta que ofrece Instagram para subir videos de más de un minuto. Los seguidores que no participaron mandando un video pudieron participar en la etapa de elegir un ganador o ganadora escribiendo su frase o tópico favorito en los comentarios. Al final de la semana resultaron tres primeros lugares. Tercer lugar, Me Dicen Josué. Segundo lugar, Ja Naina. Y primer lugar, Tenoch DSA. Ustedes también pueden participar. Solamente basta con seguirnos en Poetry Slam Stories MX, subir su historia, destacarla y etiquetarnos. Cuando esto pase, cuando el sonido de mi voz se disipe y vuelva a su origen, volverá a florecer lo que un día creí muerto. Las heridas habrán sanado y ya nada dolerá. No habrá cicatriz alguna que manche un espíritu ferviente. Y envuelto en fuego, volverá a brillar como en el principio de todo. No habrá cárcel carnal que me mantenga cautivo de sus deseos. Ni mis ojos verán la maldad en el corazón de los hombres. Mi nombre será solo un recuerdo. La verdad será mi cobijo y la luz será mi hogar. Cuando esto pase. Hacer verso. Aunque se caiga el techo encima, tenemos poco tiempo y exceso de saliva. Mira, somos fortaleza, somos barrio, somos sangre. La lucha no acaba hasta que la fiera arde y ve el miedo sobre las adversidades. Y la woman enojada del miedo tiene hambre. Somos tiempo y el tiempo es consecutivo. Si la violencia acaba es porque ha sido exigido y es misterio. Lo que viene siendo el arte, dentro de estas palabras va la fuerza de mi madre y padre, las temimos a todos los depredadores, ahora somos fortaleza, los cazamos por montones, y en el fuego, que arda el que no vale, el que le quitó sus sueños a esa niña en la calle, y al que calle, que en sus amigos hay maleza. La violencia es la causa de la resistencia. El temor no gana con el se pelea a diario. La palabra falta cuando el silencio es obligado. El llanto no se ignora, te da fuerza y te da vida. A las hermanas lloras y les curas las heridas. Rutina del despertar. Desesperar. Me levanto. Estiro los brazos. Bostezo. Te extraño. Jalo mis chanclas. Limpio pestañas. Pienso que me amas. Estiro las piernas, me trueno los dedos, tiro los miedos, despierto. Abro la puerta, tomo mi cleta, echo la vuelta. Regreso a la casa, en la cama me encierro, la puerta no cierro. Por si vienes. Síganme para más rutinas, para más ruinas. Debo dejar de escribir, de ti y de mí, que nos está haciendo daño. Nos está causando problemas en estos textos darme cuenta de que no estabas en la cama, de que la silueta que vi no eran más que sábanas, que el mensaje que llegó era solo una ilusión. Tengo que dejar de hablar de ti, de mí, de nosotros, del desastre que dejaste en la alcoba anoche. Pero si no nos escribo, no nos veo, porque solo estás en mis textos. ¿Cómo te quiero? ¿Cómo te espero? Afuera no eres más que carne, transeúnte desvalido, ignorante cínico de cavilosa voz, creador y ciego de realidades, aparentando conocer de la vida, y sin embargo, viviendo en un mayúsculo abismo. Los huesos de Dios se hicieron polvo. Gramo a gramo inhalo de este espejo que refleja mi desgracia humana y mi pueril existencia. La navaja baila un ritmo ansioso sobre un cristal desamparado. De lado a lado va cortando la caspa del diablo. Fundidos en el éter, nuestros cuerpos convulsos siguen una melodía caótica e indescifrable. Con el cerebro ardiendo, seguimos la fiesta para no llorar solos en el baño. Y regresas a una casa donde el único polvo que queda es el de los libros que te dicen que Dios no existe porque lo inhalaste. Esa casa que huele a quemado porque se te olvidaron tus ganas de vivir en la estufa y las sábanas aún guardan el aroma de tus ganas de morirte. Ahogado en ácido, con los ojos rojos, el sudor en la frente y la mandíbula trabada,
Siempre puedes llamar a alguien más, porque la fiesta donde todos vamos a morir solos no tiene que terminar. Corazón, sobrevienes como carnívora en el suelo del dolor. Empiezan a abrirse los pétalos con dientes de la voz. Te elevas 3 metros, digieres un astro, te inflamas, gritas destellos, emerges entero. Al fin, vives. Mi paso es firme y prosigo, las mismas líneas que siguen mis amigos, yo no las piso, ni siquiera las miro, patrones repetitivos que yo simplemente no deseo. Mi marcha es lenta pero segura, inyección de libertad al organismo vivo, un constante aprendizaje hacia la paz espiritual. Comunicación a través de ondas sonoras con mis antepasados, residentes del cosmos, habitantes de los luceros, dando clases de respeto a la madre tierra. En pleno siglo XXI la historia se repite. Para que exista un rico debe existir un pobre. Equilibrio capital. ¿Qué pesa más, el poder financiero de las transnacionales o los cadáveres de los obreros explotados? Una respuesta abierta para la clase media, que vive de plataformas digitales donde el amor no existe. Yo me pregunto qué será del niño viejo, pies descalzos, padres muertos, que con sus manos y su ingenio va la suerte de su visión y de su aliento. La vida es muy rara, rata, mata, te sonríe y vuelas. Aunque caigas y llores, te trae amores y verdades que mienten si se dicen tarde. Victorias que pierden si no son valientes. Eso no es provocación, eso es respuesta. Hay que enfrentar a la codicia de algunos inoportunos, cortinas de humo que todavía no asumo. Incluso el abuso es un lujo en el flujo del mercado intruso de la vida. El mercado real, el auténtico mercado de la vida, perdona con medida, pero nunca la sangre olvida. No permite la salida de una partida de muerte, no permite tu partida, pues sano quiere verte. En cambio, el mercado intruso te quiere recluso y adicto a su uso. La ley de hoy es letal. Construyamos una red solidaria y resistente. Proyectemos ayuda desnuda y transparente. Un grito corta el silencio. El viento responde a su llamado. En tormenta ha de cambiar su nombre. El grito permanece entre vientos y crujidos. Sus brazos se extienden firmemente. De su ojo cae la tranquilidad de la sangre. Al ojo ha de estar atada siempre. Su infierno ha compasado en gritos. Madre de los miedos, Dios tomó tu alma, alma que manchó sus sucias manos. Ahora la tierra no la reclama, su camino se formó por la sangre, sangre derramada por el Padre. Solo sigue el sendero del carmín, la salvación solo está en la muerte que reflejan sus ojos, su salvación en la muerte del maldito. La tormenta rompe la noche, el pacto se ha firmado, la doncella de ser desatada, su cólera se siente libre en la oscuridad, guardiana de la muerte, madre del miedo eterno, madre de la venganza, te saludo, diosa carmesí.